sibh fhèin, a chàirdean, agus fàilte bhlàth chridheil oirbh gu sreath ùr de SpeakGaelic. Tha e cho math ur faicinn air ais airson an tuilleadh Gàidhlig ionnsachadh, agus a' bruidhinn air ionnsachadh, tha seanfhacal agam a tha gu math iomchaidh. An t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach. The early learning is the beautiful learning. An t-ionnsachadh òg, an t-ionnsachadh bòidheach. Tha sin ag innse dhuinn cho cudromach 's a tha ionnsachadh nuair a tha sinn beag. Ach nas cudromaiche, 's e gu bheil e comasach ionnsachadh aig aois sam bith. We can learn Gaelic at any age. Agus anns a' phrògram seo, bidh sinn a' bruidhinn mu chuspair a tha ceangailte ri ionnsachadh, agus 's e sin foghlam. Education. Foghlam. Nise, gus piseach a thoirt air ar cuid foghlam, bidh mi a' bruidhinn barrachd Gàidhlig san t-sreath seo. I'll be using more Gaelic in this series, but don't worry, na gabhaibh dragh, bidh taic gu leòr air an làraich-lìn, agus faodar na prògraman a choimhead le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Ach, dè tha gu bhith romhainn anns an ath leth-uair? Bheir sinn sùil air beagan gràmair. Bidh Luke an seo a dh'aithghearr. Tha esan nas fiosraiche mun bhanca-bìdh na mise agus nas cleachdte ri bhith dèiligeadh ri tabhartasan. Bidh Calum MacIlleathain a' tadhal air eilean cho bòidheach 's a th' ann. Agus beagan mun fhuaim aig an litir L. Dh'obraich mi cruaidh airson na deuchainnean, agus bha tòrr leughaidh ri dhèanamh. Nise, leis gur e foghlam a tha fon phrosbaig againn, tha tè còmhla rium an seo a tha air a beatha obrach a chur seachad san dearbh raon. Iar-phrionnsabal Sabhal Mòr Ostaig, an Dotair Marsaili NicLeòid. Fàilte oirbh gu SpeakGaelic, a Mharsaili. Nise, 's ann à fìor cheann a tuath na h-Alba a tha sibh bho thùs. Ciamar a chuir sibh eòlas air a' Ghàidhlig, ma-thà? Uill, bha beagan Gàidhlig againn a-staigh. Tha beagan Gàidhlig aig m' athair, is bha Gàidhlig aig mo sheanair air taobh m' athar cuideachd. So chleachd sinn na bh' againn nuair a bha mi glè òg a-staigh. Agus an uair sin, bha Gàidhlig againn sa bhun-sgoil agus san àrd-sgoil. So bha sinn glè fhortanach san dòigh sin. Glè fhortanach gun robh cothrom againn Gàidhlig ionnsachadh gu ìre aig an sgoil cuideachd. Agus a bharrachd air sin, bha Gàidhlig gu ìre air choreigin sa choimhearsnachd, aig na seann daoine a-mhàin sa choimhearsnachd, agus bha buidheann coimhearsnachd againn, Taigh Gàidhlig Mhealanais, agus chuir iadsan clasaichean oidhche air dòigh nuair a bha mi fhìn òg, is b' àbhaist dhomh dol dha na clasaichean sin le mo mhàthair, is dh'ionnsaich sinn beagan Gàidhlig còmhla ris na seann daoine aig an robh Gàidhlig san sgìre fhèin. So bha mi air mo chuairteachadh gu ìre air choreigin leis a' Ghàidhlig nuair a bha mi òg. Agus an canadh sibh ma-thà gun robh sibh eòlach air dualchainnt Gàidhlig Chataibh? Gu mì-fhortanach, chan eil, cha chanainn gu bheil, cha robh Gàidhlig gu leòr san sgìre aig an àm sin, so cha do thog mi dualchainnt dùthchail mar a chanas sinn fhèin idir. Ach 's e tro bhith ag ionnsachadh Gàidhlig mar inbheach a tha mi air tighinn gu fileantachd, gu ìre fileantachd co-dhiù, ged a tha mi fhathast ag ionnsachadh na Gàidhlig. So gu mì-fhortanach, chan eil Gàidhlig dùthchail agam. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn uile eòlach air a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig mar inbheach. Ciamar a rinn thu fhèin sin? Uill, cha robh e soirbh, mar a tha fhios agad fhèin, just bha mi a' greimeachadh air gach cothrom a bh' agam nuair a bha mi òg, mar a thuirt mi, bha mi a' dol dha na clasaichean sa choimhearsnachd nuair a bha mi òg, agus nuair a bha mi nam dheugaire, b' àbhaist dhomh seinn anns a' chòisir sa bhun-sgoil agus san àrd-sgoil. Is mar sin, bha mi a' togail na Gàidhlig tron a bhith a' seinn òrain Ghàidhlig, agus an uair sin, rinn mi beagan Gàidhlig aig an oilthigh, dhìochuimhnich mise a h-uile sìon, an uair sin bhithinn a' tòiseachadh a-rithist. Ach 's ann nuair a thòisich mise air a' chùrsa ionnsachadh aig Sabhal Mòr Ostaig, nuair a thòisich mi gu rìribh a' togail na Gàidhlig, agus a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig, agus a' tighinn beò tron a' Ghàidhlig, tron a' chùrsa ionnsachadh a bha e dhòmhsa. Agus dè a' chomhairle ma-thà a bheireadh tu do dhaoine a tha air an t-slighe gu fileantas ach 's dòcha a tha feumach air rud beag a bharrachd cuideachaidh? Gu dearbh, deagh cheist. Saoilidh mise, rud as cudromaiche 's e a bhith a' cruthachadh coimhearsnachd, cruthachadh coimhearsnachd cleachdaidh timcheall ort. So mholainn-sa gu mòr gum bi daoine a' cruthachadh coimhearsnachd agus a' cleachdadh na th' aca le caraid, gum bi iad a' stèidheachadh you know, dàimh le caraid tron a' Ghàidhlig, a' cur sìos na bannan tro mheadhan na Gàidhlig. Bhon fhìor thoiseach, sin an chomhairle a bheirinn gu duine sam bith a tha a' feuchainn ri ruigsinn ìre fileanta sa Ghàidhlig. Agus ciamar a tha sibh ma-thà a' cur do chuid Gàidhlig an sàs anns an obair agaibh aig Sabhal Mòr Ostaig? Uill, tha Gàidhlig aig cridhe Sabhal Mòr Ostaig mar a tha fhios agad, agus 's e sin ar cànan, agus tha sinn uile ag obair airson math na Gàidhlig, tro mheadhan na Gàidhlig, sa h-uile latha. So 's e Gàidhlig a tha mi a' cleachdadh gu làitheil aig a' cholaiste, agus aig gach ìre leis na h-oileanaich, le co-obraichean, aig gach comataidh, aig ìre a' bhùird, just sa h-uile dòigh, tha sinn a' cur Gàidhlig air thoiseach a h-uile sìon eile, agus so tha e aig cridhe ar n-obair. Uill, tapadh leibh, a Mhàrtainn, gheibh sinn cothrom an tuilleadh cabadaich a dhèanamh còmhla ribh nas fhaide air adhart sa phrògram, ach ron a sin, tha sinne a' dol a dh'ionnsachadh an tuilleadh Gàidhlig. Mar a bhios fios agaibhse a tha air a bhith còmhla rinn bhon fhìor thoiseach, chan eil gràmar na Gàidhlig idir cho dùbhlanach 's a thathar uaireannan a' smaoineachadh. Aon uair 's gu bheil sinn air eòlas a chur air na riaghailtean. Gaelic grammar isn't as challenging as it first seems, and to begin with, we're going to look at am pàirtear caithte, the past participle. Chuir sinn eòlas air anns a' chiad shreath de SpeakGaelic, nuair a dh'ionnsaich sinn faclan mar dùinte, closed, dùinte, agus done, dèanta, dèanta, agus fear eile, cleachdte, used, cleachdte. Tha iad ag obrachadh mar bhuadhairean agus a' toirt tuairisgeul air gnìomh a tha air tachairt, something which has happened. Agus mar a chì sibh, tha iad air an cruthachadh le bhith a' cur te no ta ris a' ghnìomhair. Nach toir sinn sùil air eisimpleir no dhà? Dùin leis a' phàirtear chaithte. Dùinte. Closed. Dùinte. Nise, bidh am facal dèan ag atharrachadh gu dèanta. Done. Dèanta. Agus mu dheireadh, am facal cleachd, a bhios ag atharrachadh gu cleachdte. Used. Cleachdte. Nach cuir sinn seo ann an co-theacsa sentence no dhà, ma-thà? Bidh a h-uile rud sgrìobhte. Everything will be written. Bidh a h-uile rud sgrìobhte. No, dè mu dheidhinn eisimpleir eile? 'S e boireannach ionnsaichte a th' innte. She's a learned or an educated woman. 'S e boireannach ionnsaichte a th' innte. Nise, tha greis bho na h-oillsinn air Ionad na Gàidhlig, agus bhon uair sin, tha iad air gluasad gu togalach ùr, agus ma dh'fhaoidte gun coinnich sinn ri caraid no dhà ùr cuideachd. Agus èistibh gu dlùth, feuch an cluinn sibh eisimpleirean den phàirtear chaithte sa chòmhradh. Hello. Oh, hello. Seall sin. Bheil do shùil nas motha na do bhrù? Dè? Oh, chan ann dhòmhsa a tha iad seo. Thàinig iad bhon lot bheag aig mo sheanmhair. Dh'iarr i orm toirt dhan a' bhanca-bìdh agaibh. Tapadh leatsa. Bidh Luke an seo a dh'aithghearr. Tha esan nas eòlaiche mun bhanca-bìdh na mise agus nas cleachdte ri bhith dèiligeadh ri tabhartasan. Tha iad a' coimhead cho ùr. Oh, hello, an e 's tu aig Seonag a tha sin? 'S e, lìon i am bogsa seo dhuibh. 'S tusa Alfie, ma-thà. 'S mise Luke, agus choinnich thu ri Rona. Seall fhèin sin, tha lot bheag mhìorbhaileach aig Seonag. Boireannach èasgaidh agus ionnsaichte. Ò, ciamar a tha dol leis na clasaichean, a Rona? Chan eil dona. Tha na clasaichean ciùil trang agus feumaidh mi leigeil fhaicinn gu bheil na beàrnan sna clasaichean Gàidhlig air an lìonadh. Cha bhi feum agadsa air clas Gàidhlig co-dhiù. Tha mi fortanach. Chaidh mo thogail le Gàidhlig anns a' bhaile mhòr. 'S ann à Leòdhas agus às an Eilean Sgitheanach a tha mo theaghlach. An do rinn thu Gàidhlig san sgoil? Rinn. Rinn mi Àrd-ìre agus Àrd-ìre Adhartach. Chòrd Gàidhlig rium, ach dh'obraich mi cruaidh airson na deuchainnean, agus bha tòrr leughaidh ri dhèanamh. An robh a h-uile deuchainn sgrìobhte? Bha aon deuchainn còmhraidh ann. Chuireadh sin an t-eagal ormsa. A bheil thu a' dol a leantainn ort leis an ionnsachadh agus a' dol dhan oilthigh gus ceum a dhèanamh? Chan eil mi buileach cinnteach. Tha mi air bliadhna a ghabhail air falbh bhon fhoghlam gus smaoineachadh mu dheidhinn. Tha mi ag obair anns an taigh-bìdh Fhrangach shìos an t-sràid. C'est la famille! Seall ortsa le do chuid Fraingis. Nach tusa a ghabhas foghlamaichte. Tha mi foghlamaichte ma thaobh bìdh. Tha mi ag ionnsachadh tòrr san taigh-bìdh agus a' fàs cleachdte ris an obair. Tha iomadh dòigh air foghlam fhaighinn, nach eil? Chan fheum thu an t-slighe stèidhichte a leantainn agus a dhol dhan oilthigh mar a rinn d' athair gus dreuchd tidsear a thoirt a-mach. Tha fiosrachadh againn an seo mu chùrsaichean. 'S dòcha gun còrdadh fear riut? Bheir mi sùil ma-thà, ach 's fheàrr dhomh a dhol a dh'obair. Chì mi uaireigin eile sibh. Tìoraidh. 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 Ciamar a chaidh dhuibh leis a' chiad chòmhradh san t-sreath seo? Tha mi an dòchas gun do lean sibh na bha Rona, Alfie agus Luke ag ràdh. Chuala sinn cleachdte, used, cleachdte. Agus Rona ag ràdh gun robh ise nas cleachdte ri bhith a' dèiligeadh ri tabhartasan. Nas cleachdte, more used to dealing with applications. Chuala sinn cuideachd Alfie ag ràdh gun robh esan a' fàs cleachdte ris an obair, getting used to the work. A' fàs cleachdte ris an obair. Agus thuirt Luke gun robh Seonag ionnsaichte, learned, ionnsaichte. Nuair a bhruidhinn iad air foghlam, thug Luke agus Rona iomradh air foghlamaichte, educated, foghlamaichte. Nach toir sinn sùil ma-thà air beagan den chòmhradh a-rithist, agus ma tha barrachd taic a dhìth oirbh, tha tar-sgrìobhaidhean dà-chànanach air an làraich againn. Bidh Luke an seo a dh'aithghearr. Tha esan nas eascaiche mun bhanca-bìdh na mise agus nas cleachdte ri bhith dèiligeadh ri tabhartasan. Tha iad a' coimhead cho ùr. Ò, halò, an e 's tu aig Seonag a tha sin? 'S e, lìon mi am bogsa seo dhuibh. 'S tusa Alfie, ma-thà. 'S mise Luke, agus choinnich thu ri Rona. Seall fhèin sin, tha lot bheag mhìorbhaileach aig Seonag. Boireannach èasgaidh agus ionnsaichte. Ò, ciamar a tha dol leis na clasaichean, a Rona? Chan eil dona. Tha na clasaichean ciùil trang agus feumaidh mi leigeil fhaicinn gu bheil na beàrnan sna clasaichean Gàidhlig air an lìonadh. Cha bhi feum agadsa air clas Gàidhlig co-dhiù. Tha mi fortanach. Chaidh mo thogail le Gàidhlig anns a' bhaile mhòr. Nise, chan eil fhios agam mu ur deidhinn-se, ach tha mise air a bhith ag ionndrainn fear air a bheil sinn uile mion-eòlach. Cò eile ach Calum MacIlleathain. Chan ann tric a bhios Calum còir na thàmh agus bhon a chunnaic sinn roimhe e, tha e air a bhith a' trusadh nan sgeulachdan as inntinniche ann an Alba. Siuthad, a Chaluim, dè th' agad dhuinn? Soraidh bhuam thar chuan is beannaibh, chun an àite as àille sealladh, far an d' ionnsaich mi nam phàiste cainnt mo mhàthar, Gàidhlig Bharraigh. Uill, chan e cainnt bhrèagha Bharraigh a fhuair mise aig glùin mo mhàthar no m' athar, at my mother or father's knee, an eloquent way of talking about the language I was brought up with. Aig glùin mo mhàthar no m' athar. Ach a dh'aindeoin sin, tha e fìor gur e an t-ionnsachadh òg an t-ionnsachadh bòidheach. Agus abair gu bheil far a bheil mise an Eilean Bharraigh glè bhòidheach. Tràighean eireachdail, machraichean cùbhraidh. Agus stocainn-gaoithe. Dè tha dol an seo? Dh'fhosgail Port-adhair Bharraigh air an Tràigh Mhòr ann an 1936, agus bidh timcheall air 14,000 neach a' tadhal 's ga chleachdadh gach bliadhna, air eilean le dìreach mu 1,000 neach. Thathar den bheachd gur e seo an aon phort-adhair san t-saoghal far am bi itealain a' cleachdadh tràigh làn-mhara mar raon-laighe. Le seallaidhean eireachdail, is beag an t-iongnadh, it's little wonder, is beag an t-iongnadh gun deach a mheas mar aon de na raointean-laighe as bòidhche san t-saoghal. Agus chan e dìreach aon raon-laighe a tha seo, na bi gòrach, ach a trì, leis cho mòr 's a tha an tràigh. Mar sin, faodaidh itealan laighe às bith dè an taobh bho bheil àird na gaoithe. The direction of the wind. Àird na gaoithe. Ach saoil cò ris a tha e coltach a bhith ag obair an seo? Chuir Neil Joseph MacIllEathain 20 bliadhna seachad ag obair aig a' phort-adhair, ann an iomadach dreuchd, in many roles, ann an iomadach dreuchd. Tha thu air do dhreuchd a leigeil seachad a-nis, a Neil Joseph, ach innis dhomh dè a' chiad obair a bh' agad an seo aig a' phort-adhair. Uill, thòisich mise seo on the 7th of January 2002, nam smàla. Agus thòisich mi a' dèanamh training an seo an toiseach leis an team a bh' againn. Agus an uair sin chaidh sìos gu Sasainn, gu Teesside, agus rinn sinn firefighters course basic shìos an sin. Nuair a tha an t-itealan a' tighinn a-staigh, tha thu le standby, 's nach tig sgath ceàrr air an itealan, bidh ready and response, you know. Agus an uair sin tha thu a' shifteadh na bacaichean 's gnothaichean mar sin. Ach a' chuid as motha den obair, 's e training agus an t-àite a chumail sgiobalta agus an tràigh a chumail clear. Agus air mullach sin, bha mise ag obair shuas gu h-àrd an seo. So, rinn mi beagan dhen a h-uile sgath a bh' againn ri dhèanamh mun cuairt a' phort-adhair. Tha aon phìleat ann a tha fìor eòlach air an raon, a rugadh agus a thogadh ann am Barraigh. Annag NicLeòid. Bidh am plèan a' laighe air an Tràigh Mhòr dà uair san latha gu bitheanta, agus uaireannan bidh cabhag ann an t-itealan a thilleadh a Ghlaschu. Ach fiù 's nuair a bhios, bidh ùine ann airson pasgan sònraichte fhaighinn bho a màthair, Kay. Innis dhomh dè th' againn air làimh an seo. Tha sgonaichean plèana agus sgonaichean grèiceil. 'S toil leatha, 's toil leatha sgonaichean, 's bidh mi a' bèicearachd, 's bidh mi uaireannan a' toirt thuice sgonaichean. Bidh sin a' còrdadh rithe. Agus bidh sinn à Glaschu dìreach airson na sgonaichean fhaighinn. Agus a' bruidhinn air biadh, dh'fhaodadh gur e seo an aon raon-laighe san t-saoghal far an urrainn dhut do bhiadh fhèin a thogail. Ò, sin agaibh e. Chiad shrùban. Airson a bhith sàbhailte, thathar a' moladh do dhaoine a tha a' togail shrùban, picking cockles, a' togail shrùban, cumail air taobh a-muigh loidhnichean nan raointean-laighe. Abair àite iongantach. Chan eil tràigh coltach ris ann an dùthaich sam bith eile san t-saoghal. Is beag an t-iongnadh gu bheil a bhith a' sgèith a-steach a Bharraigh aig bàrr liosta nan rudan a tha daoine a' miannachadh a dhèanamh, would like to do, a' miannachadh a dhèanamh, co-dhiù aon turas nam beatha. Gu dearbh fhèin, tha. Tapadh leatsa, a Chaluim, agus ri linn do thurais a Bharraigh, dh'ionnsaich sinn gu bheil aig glùin mo mhàthar a' ciallachadh at my mother's knee. Aig glùin mo mhàthar. A phrase which means that you learnt something from a very young age. Dh'ionnsaich sinn cuideachd gur e àird na gaoithe a' Ghàidhlig airson the direction of the wind. Àird na gaoithe. Agus aon abairt fheumail eile bho Chalum, is beag an t-iongnadh. It's little wonder. Is beag an t-iongnadh. Agus cuimhnichibh gun lorg sibh filmichean Chaluim air fad le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic, agus gum faod sibh esan agus sinne a leantainn air na meadhanan sòisealta. A-nise, tha mi toilichte fàilte air ais a chur air an Dotair Marsaili NicLeòid, iar-phrionnsabal Sabhal Mòr Ostaig. A-nis, a Mharsaili, chaidh sibhse tro àrd-fhoghlam aig Oilthigh Ghlaschu agus Oilthigh Obar Dheathain. An inns sibh dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Gu dearbh, sa chiad dol a-mach chaidh mi gu Oilthigh Ghlaschu agus rinn mi ceum ann an cruinn-eòlas agus chòrd sin rium glan. Agus dìreach an dèidh an oilthigh fhàgail, chaidh mi gu Oilthigh Obar Dheathain agus rinn mi ceum maighstireachd an sin, leis a' chanar Rural Regional Resources Planning, a-rithist ann an roinn cruinn-eòlas. Agus chòrd sin rium cuideachd, agus an dèidh sin thòisich mi ag obair gu proifeiseanta, agus an dèidh corra bliadhna chaidh mi air ais dhan oilthigh, agus thòisich mi air PhD. Agus b' e cuspair an tràchdais agam Gàidhlig san àite-obrach. Agus 's ann an uair sin a fhuair mi cothrom a dhol air a' chùrsa inntrigidh. Agus bha mi a' cur cruinn-eòlas agus Gàidhlig ri chèile tron tractas sin, agus chòrd sin rium gu mòr. Agus tha e follaiseach gu bheil ionnsachadh a' còrdadh ribh. Dè na cuspairean a bu mhotha a dh'èirich às an rannsachadh? Tha e gu mòr a' còrdadh riumsa a bhith a' coimhead air eòlas cànain, fèin-aithne, is mar a tha sin a' toirt buaidh air cleachdadh cànain ann an diofar buidhnean. So sin an seòrsa rannsachadh a tha a' còrdadh riumsa. Agus tha mi a' tuigsinn cuideachd gun tug an rannsachadh agaibh sibh gu dùthchannan thall thairis. Tha siud fìor, gu h-àraid nuair a bha mi ag obair aig Colaiste Àiteachais na h-Alba. Bha mi an sàs ann am pròiseact eadar-oilthigh an Roinn Eòrpa. So bha cothrom agam a' dol dhan a' Ghrèig, dhan t-Suain, sa Ghearmailt, dhan Eadailt, Spàinn, Èirinn, iomadh dùthaich. Is chòrd sin rium a-rithist, bha mi cho fortanach gun d' fhuair mi cothrom. Ach 's dòcha an cothrom a b' fheàrr a fhuair mi, b' e gun robh mi air fòrladh rannsachaidh, 's dòcha sia bliadhna air ais, agus fhuair mi cothrom a dhol a-null gu Sealainn Nuadh. Agus bha mi stèidhichte thall an sin airson còrr is trì mìosan. Is bha siud sònraichte math. Bha mi a' sgrìobhadh leabhar, no ag obair air leabhar aig an àm. Agus bha mi stèidhichte aig Oilthigh Otago. Abair cothrom. Yeah, fìor dheagh chothrom. So bha mi a-rithist cho fortanach gun d' fhuair mi an cothrom sin. Agus dè an rud as motha a tha a' còrdadh riut mu bhith ag obair ann am foghlam? Uill, tha a h-uile latha na latha sgoile, agus 's e sin an rud a tha a' còrdadh riumsa gu mòr. Bidh rudan ùra a' nochdadh nam beulaibh gach latha, is bidh agam ri dìreach dèiligeadh riutha. Agus rud eile a tha a' còrdadh rium, chan eil mi an sàs ann an teagasg san latha an-diugh, b' àbhaist dhomh, agus tha e fhathast a' còrdadh rium gu mòr a bhith dìreach a' brosnachadh oileanaich anns an fharsaingeachd. Sin òg agus meadhan-aois, bheil fhios agad, sin an rud a tha a' còrdadh rium gu mòr, agus tha mi a' faicinn na co-obraichean agam, is bidh mi dìreach a' smaointinn leam fhìn, ò, bu fìor thoil leam a bhith air ais air beulaibh clas a-rithist. So, tha siud uabhasach math gum bi cothrom, 's toil leam a bhith dìreach air beulaibh clas is a bhith a' teagasg oileanaich cuideachd. Agus seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn an seo air SpeakGaelic. Dè am facal no an abairt Ghàidhlig as fheàrr leat agus carson? Seadh, uill, 's e an abairt a thagh mi, 's e, cha bhi toradh gun saothair. Agus thagh mi an abairt sin, a chionn 's gur e sin an abairt a tha air a bhith gam stiùireadh tro mo bheatha ann an dòigh, anns gach dòigh. Feumaidh tu an obair a chur a-steach aig an, you know, aig an fhìor thoiseach, is an uair sin, you know, ma tha luach ann an dad sam bith, feumaidh tu an obair a chur a-steach ro làimh. Agus dhòmhsa, sin mar a chaidh mise a thogail, 's dòcha, agus 's ann mar sin a tha mi nam bheatha dìreach. Abairt gu math glic. Tapadh leibh gu mòr, a Mhàrtainn, abair tlachd a tha air a bhith ann a' cabadaich ribh, agus tha mi an dòchas gun cùm sibh oirbh a' brosnachadh oileanaich gus tuilleadh Gàidhlig ionnsachadh. Ach a-nise, dè mu dheidhinn criomag eile a choimhead bhon a' chòmhradh a bha eadar Rona, Alfie agus Luke. A bheil thu dol a leantainn ort leis an ionnsachadh agus a' dol dhan oilthigh gus ceum a dhèanamh? Chan eil mi buileach cinnteach. Tha mi air bliadhna a ghabhail air falbh bhon fhoghlam gus smaoineachadh mu dheidhinn. Tha mi ag obair anns an taigh-bìdh Fhrangach shìos an t-sràid. C'est la famille. Seall ortsa le do chuid Fraingis. Nach tusa a ghabhas foghlam idir? Tha mi a' foghlam idir ma tha am bìdh. Tha mi ag ionnsachadh tòrr san taigh-bìdh agus a' fàs cleachdte ris an obair. Tha iomadh dòigh air foghlam fhaighinn, nach eil? Chan fheum thu an t-slighe stèidhichte a leantainn agus a dhol dhan oilthigh mar a rinn d' athair gus dreuchd tidsear a thoirt a-mach. Tha fiosrachadh againn an seo mu chùrsaichean. 'S dòcha gun còrdadh e riut? Bheir mi sùil ma-thà, ach 's fheàrr dhomh a dhol a dh'obair. Chì mi uaireigin eile sibh. Tìoraidh. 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 Bha beachdan inntinneach aig Luke mun t-slighe gu foghlam, nach robh? Thuirt e nach fheumadh Alfie slighe athar a leantainn agus a dhol dhan oilthigh gus dreuchd tidsear a thoirt a-mach. To qualify as a teacher. Gus dreuchd tidsear a thoirt a-mach. San tràth chaithte, chanadh sinn thug a-mach, mar eisimpleir, thug e a-mach a bhith na thidsear. He qualified as a teacher. Thug e a-mach a bhith na thidsear. In Gaelic, the consonants L, N and R have different sounds depending on whether they're being used with a slender or a broad vowel. But they also have a kind of lenition, even though we never write them with an H. Anns a' chòmhradh, chuala sinn Alfie a' cleachdadh lìonaidh. She filled. Lìonaidh am bogsa seo dhuibh. She filled this box for you. Lìonaidh. 'S e L caol sèimhichte a tha seo, the slender L, with lenition of the verb in the past tense. You can hear the difference between the command, lìonaidh, fill it, lìonaidh, and lìonaidh. She filled in the past tense with lenition. Lìonaidh. So although we never write LH, L does lenite in a subtle way. Agus tha goireasan fìor mhath air a' chuspair seo air an làraich againn, far am faigh sibh mìneachadh agus eisimpleirean am pailteas. Dè a chanar sa Ghàidhlig airson ghost na Beurla? Ann an Leòdhas, anns na Hearadh, taobh siar Rois agus ann an Uibhist a Tuath, 's e taibhse no uaireannan taibhs a chluinnear. Taibhse no taibhs. Cluinnear am facal bòcan. Bòcan. Ann am Beinn na Faoghla, Uibhist a Deas, Èirisgeigh, Barraigh, Muile agus Earra-Ghàidheal, agus canar tamhasg ann an Tiriodh, Colla agus Giogha. Cluinnear manadh anns an Eilean Sgitheanach agus mu dheas ann an Ìle, Diùra agus Colbhasa. Manadh. Ann an dualchainntean eile, tha manadh cuideachd a' ciallachadh omen no portent. Ach chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Nach toir sinn sùil air cuid de na dh'ionnsaich sinn sa phrògram seo. Bidh am pàirt caithte, the past participle, ag obrachadh mar bhuadhair agus a' nochdadh aig deireadh facail mar te no ta. Leithid dèanta, done, dèanta. Just, cleachdte, cleachdte. Agus learned, ionnsaichte, ionnsaichte. Dh'ionnsaich sinn bho thuras Chaluim a Bharraigh gur e àird na gaoithe a' Ghàidhlig a th' air direction of the wind. Àird na gaoithe. Agus mu dheireadh, chuala sinn an L caol sèimhichte ann an lìonaidh. She filled. Lìonaidh. The slender L with lenition. Uill, a chàirdean, nach sinn a tha foghlamaichte a-nis. Ach cuimhnichibh, airson an tuilleadh taice a thuilleadh air na goireasan a th' air an làraich againn, gum faodar na prògraman seo a choimhead uair sam bith air iPlayer a' BBC, no le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Agus na dìochuimhnichibh pod-chraolaidhean SpeakGaelic agus SpeakGaelic Extra air BBC Sounds. Chun an ath thuras ma-thà, cumaibh oirbh ag ionnsachadh agus a' bruidhinn na Gàidhlig. Mar sin leibh an-dràsta.